Tinini important current affairs session o haino hai lamsogo joto bayap songno. O current affairs rok boro nangnai hinkhe bwskango phai tongnai Tripura ni joto competitive exam tei central ni exam rogo bo nangnai omo. Tei o current affairs session ni PDF bo free rwjago chini Telegram channel o. Norok chini Telegram channel no follow khaiwi free PDF download khainai mano omoni. Tei monthly PDF rwjago o mas ni hinkhe October ni 1 tarikh o rwjaknai. Tei lai thangjak manrokni bo already rwjak tongo PDF. Norok nangkhe free PDF download khainai mano. Tinini session no chenglainani swkang joto bayap songno kisa koijago tinino chini channel ni video no first nugwi tongkha hinkhe kisa bell icon sini subscribe khai rwdi tei like share bo khai rwdi. Phaidi hinkhe tini first question nailainai, tinini first question wngkha 21 number, last session jora wngkha 20 number. Which team has won the 15th edition of the Asia Cup cricket tournament? Bo team paikha hinwi swngo oro 15 edition Asia Cup cricket tournament. Omo to jotono maximum borokno saimano. Omo paikha taklai Sri Lanka, runners up wngkha Pakistan. Pakistan o match wngwi Sri Lanka paikha. Tai omoni edition bo muitu narwkdi, omorok bo exam o phaio 15 number edition. Means 15 bar wngkha taklai bai. Next question. Bihar Chief Minister Nitish Kumar has inaugurated India's longest rubber dam, Gayaji Dam, on which of the following river? Bihar ni Chief Minister Nitish Kumar inaugurate khaikha hinwi sao India ni joto se kolok rubber dam. A dam ni mung wngkha Gayaji Dam. Abo bo river o kwlai hinwi swngo. Omoni right answer wngkha D, Phalgu river o kwlai o omo, o Gayaji Dam, muitu narwkdi, important omo. Recently, new ball released in FIFA World Cup. What is the name of this new ball? Oro FIFA ni typing khaimani kisa space wngwi thangkha. Omo nangjak se wngnai. Hwnkhe oro tamo sakha, FIFA rok World Cup ni bagwi, taklaini Qatar World Cup ni bagwi kaisa kwtal ball karikha. A ball ni mung tongo. A ball ni mung tamo hinwi swngo oro. Omoni right answer wngkha A, Al Rihla. Je taklai Qatar o World Cup wngna naimani, a jagani ball ni mung wngkha Al Rihla, omo Adidas company bai karijago. Tai norok tei muitu narwkhe narwk mano, last World Cup 2018 ni hinkhe je B option o tongmani abo Telstar Mesta, omo bo Adidas company bai karijak. Tai C number option o tongmani hinkhe 2014 ni World Cup ni ball ni mung omo Brazuca. Tai aboni swkangni World Cup means 2010 ni ball ni mung hwnkhe Jabulani. Omorok bo muitu narwkhe narwk mano, taklaini hinkhe Al Rihla ball ni mung. Omorok jotono Adidas company baino karijago. Next question. Which cricketer now has highest 50 plus scores in T20 innings history? World ni bo cricketer jotono sai highest means kwbang 50 plus run means 50 ni saka score khaimani 20 innings o. Abo bo player hwnkhe omoni right answer wngkha B, Virat Kohli. Next question. India's longest railway tunnel of 14.57 kilometer to be built in. India ni jotono sai kolok railway tunnel 14.57 kilometer ni tangjaknai, abo bo state o tangjaknai hinkhe omoni right answer wngkha C, Uttarakhand, Uttarakhand o tangjaknai omo. Omono railway tunnel jotono sai kolok wngnai India ni. Next question. Which country became the first country to approve a needle-free inhaled version of COVID-19 vaccine? Bo country world ni first country wngkha needle free. Needle free means injection sarano COVID-19 vaccine nai manai jat. Bahai khe nana hinkhe kusubui inhaler hai. Means o hama maya wngphuru inhaler kusubui namani, abo hai khe no o COVID-19 vaccine naharwi mano. Abo bo country first approve khaikha hinkhe omoni right answer wngkha D, China. China o omo approve khai rwjakha needle free. Busu sarano COVID-19 vaccine nai mannai. Next question. Recently, which state government has made a rule to go to school without a bag for one day in a week, giving relief to the school students? Recently o bo state government India ni chwrairokno school o without bag kuno twlangna nangya, boirok twlangna nangya, week ni salsa, sapta o waisa Kuno bag rok twlangna nangya school o, school ni student rokno lenglai rwnani bagwi, means adino sports rok wngnai, abo hai scheme kari rwkha. Abo bo state hinkhe omni right answer wngkha Madhya Pradesh. Next question. National Green Tribunal has imposed environmental penalty of rupees 3500 crore on which state? National Green Tribunal, omni short form khe NGT, abo environmental penalty nakha, means fine nakha, 3500 crore rang. Abo bo state hinkhe omni right answer wngkha B, West Bengal. West Bengal country fine najakha. Next question. Who won the US Open 2022 men's single title? Sabo US Open 2022 ni men's single title mankha, means paikha? Omni right answer wngkha B, Carlos Alcaraz. Bo wngkha Spain ni, bini country bo muitu narwkdi, aborok bo phaio exam o. Tai runners up sabo wngkha hwnkhe oro, abo muitu narwkdi, oro je A option o tongnai, Casper Ruud, bo wngkha runners up taklaini US Open 2022 ni men's single title ni. Next question. Who won the US Open 2022 women's single title? Omo hwnkhe bwrwirokni US Open 2022 taklaini sabo paikha hinwi swngo oro. Omni right answer wngkha A, Iga Swiatek. Bo wngkha Poland country ni, abo muitu narwkdi bini country. Tai omoni runners up, bwrwirokni runners up wngkha Ons Jabeur, oro je B option o tongmani abo, bo wngkha runners up. Tinini current affairs session aswk wngkha, joto bayapsongno belai kheno hambai. Omo hai teibo current affairs ni question rok tei Tripura ni static GK tei kwbangma different different competitive exam ni bagwi question rok manani bagwi norok chini channel bai kwrwngwi tongdi, bell icon sini subscribe khai tongdi tei like share bo khai rwdi.